Rukhi thakia 24th Hornbill Festival kali December 1 pra shuru hoi kena December 10 tak Kisama Heritage te jabole ase. Etu 10 din te moi khan sob cultural events pra loina music, games aro alag alag activities khan dikhi pabole ase. Aro etu sal festival laga partners khan Germany, USA, Colombia khan hobole ase. Aro state partner toh Assam ase. Aro etu countries aro state pra bi performances khan dikhi pabo. Hornbill TV khan aji pra Kohima punchi na Hornbill Festival laga tayari khan kinika jai ase etu khan report kurishe. Etia ekta ground report sabo reporter Adona logote. Hornbill Festival kuribole ek din he bachi na ase, kali pra date 10 tak tu Kisama tu aro nagumabo. Moikhan jana nisna 2020 te moikhan etu corona lockdown aha nimite Hornbill Festival tu celebrate kuribo para nai, aro 2021 te tu unfortunately Oting incident hua nimite moikhan adha rasta te etu chari dibole lage, chari dise. Aro jua sal hoile bi moikhan etu ENPO khan tahan etu participate nakuri na ase. To moikhan 3 sal piche te etia aro this year tu bhal pra celebrate kuribole laga ase. So, finally moikhan etu ENPO khan hoile bi ekta final decision lobole napari kena thaka tu this year tahan etu celebrate kuribole ase. To ekta dangor this time aro dangor ekta festival moikhan etu witness kuribole ase. Etu sal moikhan jana nisna etu sal US, Germany aro Colombia hoile bi etu partner countries kurina moikhan logote etu Hornbill Festival tu celebrate kuribole ase aro moikhan la neighboring state Assam hoile bi etu partner state kuri kena jabole la ase. To moikhan etia iman 3 sal piche te moikhan ekta dangor aro Hornbill Festival tu etia celebrate kuribole ase. Aji Hornbill TV khan yate Kohima te ahina public khan hoile bi etia International Hornbill Festival etu iman sal kuri kena aha time te moikhan laga states aro yate Kohima te hoile bi eku positive impact pai kena ahi ase na nai, public khan laga opinion moikhan etia street te ahina sabo. To etu moikhan 3 sal piche te moikhan etu celebrate kuribole ase. To bishi bhag tu tourist khan bi ahi kena moikhan laga etu celebrate kura la bi sabole la ase. To anyway, aji tu ine suru nohoa ke te manu public khan laga expectation hoile bi this year ki expect kuri ase, nohoile ki positive impact taikhan witness kuri kena ase, nohoile bi taikhan etu ekta negative impact bi thakibo pare, taikhan laga etu ine local khan laga opinion etia moikhan etu birai kena moikhan sabo. Ahibi. Thik ase, yate sir logote bi ekbar ine etu Hornbill Festival la etia kali pra suru hobole ase, to tai la opinion hoile bi moi loi sabo. Every year moikhan etu International Hornbill Festival hoi ase etia, bishi dangor ase, one of the biggest na. To etu apni ine etu moikhan la Hornbill Festival pra eku positive impact dikhibo pari ase na nai, aro what changes you would like to see? Thank you, Mr. Adona and your team. Now, what I want to share about my opinion regarding the Hornbill Festival is that it's a way to showcase our culture and our identity. So, in that aspect, we're seeing the positive things. Why? Because the culture of Nagas are exposed to the outside world. So, that is one very good thing that I see and I relate to Hornbill Festival, why this is very significant and we should keep on celebrating this festival. That's what I feel. Now, as regard to the changes, right? For the changes, yeah, I think there are lots of negative impacts also, but so to say, I think the infrastructure things, so to say, should not only be concentrated here itself in Kohima only, but rather if we can spread to the other parts of the districts also. The thing is that if we can relate to our native roots, and that's how if we expose our culture even thoroughly, that will be a good impact. That's what I feel. So that's the opinion that I want to share. Okay. Yeah. Thik ase. To ine economically itu Hornbill Festival pra moikhan local entrepreneur hoile bi local khan ke moi la economy bi boost kura laga hisab te ase na, kinika ase, kinika dikhi ase apni? Yeah, of course we see that. And it's very good that it's a kind of a seasonal employment, but during this time, all those crafts and arts that have been showcased during the time of this festival, we can see that the talents or the arts, the crafts, expertise that people have are getting to be exposed through this festival, and in a sense that it's bringing an economic prosperity even for those craftsmen as well. So, yeah. This year la expectation kinika ase apni la, kali suru hobole ase to expectation bi difference khan bi sabole ine expect kuri ase na nai? As of now, can say we'll go to the festival, then only we'll get to know. But one thing that I very much appreciate is that even the ENPO tribes are getting to participate this year, which they didn't last year. So I'm positive about the festival this year. Yeah. Thank you so much for your time. Thank you. Kohima Smart City ase, yate ahina bishi bar moikhan public opinion bi lobole koi ase, hoile bi iman camera te ahibole iman napai, to hoile bi yate sathi ekta ase. To excuse me, apni ke bi ene moikhan etu Hornbill Festival tu kali para shuru hobole ase. To poila para etu celebrate kuri na ase, eku positive impact nohoile bi ekta changes moikhan apni etu Hornbill Festival para ki dikhibo pari ase? Like positive impact tu moi sai la hisab te tu like young entrepreneurs khan bi bishi ula ase, aru like local manu khan ke nijor opportunity di na nijor la abilities bhal khan dikhai na means youngsters khan karne bi like ekta bhal, why means we are learning our culture, tradition khan learn kuri ase kina olden days ahise. Kile hoile ajikali tu moikhan itu bi bishi like pahuri jaise na, ina bishi ase, to ekta positive tu itu ase. Acha. Ene changes nohoile bi ekta dikhibole mon thaka tu ki ase apni la hisab te? Acha, changes tu like infrastructures khan bi sabole mon ase, like kile hoile tu moikhan still develop ase bi kobo napare, under bi ase, to like itu ke bi bhal aru kuribi, itu bi request kuri na pare manu khan tu itu hi ase. To this time expectation tu kineka ase Hornbill Festival apni? This time expectation tu bhal hobo nishina dikhi ase moi la expectation tu. Why means like bishi look up kure Minister Long ke bi, tourism minister ke bi, aru moi la hisab te moi tu bishi expect kure. This time tu grand thakibo itu bhabi last year para bi na itu te ase. Aru like excited to visit na Hornbill. Thank you so much, moikhan ke share kuri dia karne. Thank you. Thik ase, yate kunba manu ke bi aro public opinion, tai khan la opinion bi lobole try kuribo. Acha, brother, time ekbar ine apni la opinion lobole mon. Hornbill Festival laga ekta positive impact poila para celebrate kuri na ase, eku changes nohoile bi dikhibo, apni dikhibo para la toh ki ase? So far, yeah, changes bi bishi bishi toh ase. Like, ene koa la nishina, like, moikhan la rich culture toh promote kura ase. And on top of that, like, moikhan etu ki asile, entrepreneur, young entrepreneurs ajikali moikhan toh government employee te ekla bisara la phal te, youngsters khan graduate hoina thaka la, nohole post graduate kurina thaka la, like, different field te tahan profession thaka la, etu khan utilize kura ase. Etia toh, like, nowadays I can say about all that na. Yeah. To, eku changes etu kurile bhal hobo, nohole bi etu change kurile bhal hobo laga apni la bhabna tu ki ase? Yeah, so far, like, changes to hoishe toh, everyone need changes. Hoile bi koa la nishina changes to hoishe, it cannot be so easily. Koa la nishina, a proverb says, like, "Rome does not build in a day." Koa la nishina changes to lage kon kon hoile, but still, and, like, to take all these changes, it take times. To koa la nishina moikhan patience thakibo lagibo. Nana changes to hoishe ki hoile koile toh, more, like, promote of, like, youngsters again. Like, etia promote bi kura ase, hoile still tahan ke first priority dibi. Etu koi moi toh. Positive tu koi dise hoile bi negative impact bi ine apni etu Hornbill Festival kura time te eku negative impact dikhi thaka laga eku apni la personal view ki negative ase? Yeah, actually, kote hoile bi bhal bi thake, bia bi thake, positive and negative. Kile hoile etu la dunia la niyom ase, to ena hua la nishina. So far, like, moi nijor personally negative tu dikhi se ena tu nohoi. Hoile bi negative part tu hoishe toh, especially moikhan when we go to Kisama nohole Night Bazaar, etu negative tu koile toh, pricing bishi high hoi jai. To positive way te moikhan olop pricing bi komti kurile bhal na, etu ase. Yeah. Thank you so much, time dia karne. Thank you. To etia moikhan yate street te ahina public khan laga opinion hoile bi tai khan ki Hornbill Festival te ki expectation kuri ase, to moikhan yate sir bi ase, to sir logote bi, thank you moikhan ke time dia karne. This time kali para Hornbill Festival tu shuru hobole la ase, to apni khan yate moikhan Naga manu specially etu Hornbill Festival para ki benefits pai kena ahi ase aro ki expectation kuri ase, ki expect kuri ase this time apni? Etu bor te Hornbill te Naga manu bishi development Hornbill tu bishi bhal pukure. Hoile bi Christian laga defect bishi ahi jai. Etu karne church la defect bishi ahi jai, youth khan bishi defect ahi jai. Aro Christian laga niyam najane kintu Hornbill para manu life tu bishi hara laga bishi dikhi jai. Aro hisab kitab nathaki kena accident laga rasta bishi ahi jai. Aro alcohol la link bishi Hornbill para approach kura bishi ho jai. Etu karne development bhal ase, Naga manu etu Hornbill karne. Ekdum 11 hours para development sundur town city kuri thake. Hoile bi ami khan etu homai te bishi manu la jokhom tu kuri thake, Christian la niyam tu hara kena bishi church te komjor ho jai. Inia kuri kena Naga manu atma tu gira laga rasta tu bishi pai jai de. Etu karne moi la bhabna, etu suku para dikhia, bishi development kure, hoile bi Christian manu inika dukh pai etu janai dia ase. Moi para etu kotha tu alop koi dia ase de. Thik ase, apni koi, tai laga negative impact hoile bi apni koi dia ase, hoile bi in the positive side te saise koile, ekta tu Hornbill Festival ina sob tribe ani kena ekta celebrate kuri ase. To moikhan laga economy hoile bi eku changes hua laga dikhi pai ase na nai apni laga opinion te? Economic etu laga politician khan bhal para observe kuri ase, aru tribe sob manu tradition tu bhal para chola ase. Naga manu forefather laga cultural tu bhal para chola ase. Etu niyam tu ahi kena etu improve kuri ase, uplift kuri ase, forward kuri ja ase. Etu karne bishi bhal culture karne. Kile mane Naga manu ase, culture alag ase, India culture alag ase. Etu karne Naga manu tu relation alag ho jai. Etu karne tradition tu bishi bhal. Hoile bi etu opor te ami khan economic bhal thaka homoi te Christian manu bi culture opor para uthai kena kam kuri jale bishi bhal. Etu karne Naga manu etu culture ja kena khushi pa nishina religious te bi mon di kena ami khan jabo lage. Thank you so much, moikhan ke time dia karne. Thank you. Etu ase aji Hornbill TV khan Kohima town te ahi kena public khan laga view hoile bi Hornbill Festival kali shuru hobole ase, to expectation, tai khan la expectation aro tai khan bi etu Hornbill Festival celebrate kuri kena ahi kena ki positive impact bi pai ase, to tai khan nijer nijer laga opinion share kuri dise. Kali pra moikhan etu Hornbill TV khan hoile bi live 1 to 10 moikhan etu telecast kuri kena apni khan ke update kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hare, with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Kohima.